Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge i mo chraí agus má táú nua anseo díodid agus fáilte. San ísean aniu b'ime ag lortlib faoin chopaill, an chopaill, the copula, cé sin. Beidir go bhfacha tú abertí a thosaíonn le is, mar shampla is doctúr é. Go bon úsach, úsáidtear an chopaill chun nasc a dhéanamh idir ja animacail, to connect two nouns. Glóir mé rudbog faoi seo ime ísean faoi botúin coitianta, mar is botúin ionta coitianta é seo. Mar sin nábí burtha níl tú a d'aonar. So, cén fannach núsáidtear tá, ná chud animacail inné tá agus for anim. So don't put a noun after tá and pronoun. Mar shampla, tá sé fearr. Tá sé fearr. Níl sin ceart. Is fearr é. Úsáidtear an chopaill chun nasc a dhéanamh idir ja animacail. So fearr agus é. So he's a man. He, man, an chopaill is fearr é. I'm a woman. Is bán mé. Mé agus bán an chopaill. Cad éad na hanimacail? Mé agus bán. Is bán mé. Tá mé sásta. Tá mé sásta. Tá mé ag deanadh físeáin. Tá mé ag deanadh físeáin faoi láthair. Is YouTuber mé. Is YouTuber mé. Tá bronarm. Is YouTuber mé. Sampla miltena beidir ach tuigeann sibh. So tá mé sásta mothúcháin, tá mé ag deanadh físeáin faoi láthair, aim bríthirtha. Is YouTuber mé. Ja animacail. Mé agus YouTuber. Cúpla sampla eile. Is fólamór teanga mé. Is fólamór teanga mé. Is éireannach mé. Is éireannach mé. Agus go minic nídéirtear is i gCann seoladh. Éireannach mé. Is éireannach mé. Rud amháin táhairta, úsáidtear é, í agus iad in áit sé, sí, siad leis an chopaill. Mar shampla, is múinteoir é. Is múinteoir é. Is múinteoir í. Is múinteoir í. Is múinteoirí iad. Is múinteoirí iad. Agus thuig leat adheartaí a chuiristeach fásta. Mar shampla, is YouTuber ionta mé. Is YouTuber dói mé. Deanhuimid trán a gceist bug inis a chun clárú a dhéanamh. Cé seo? Cé seo? Is teach é. Is teach é. Cén sort teach é? Try to use an chopaill to describe it. Is teapbag é? Is teachjas é? Or any other adjective. Cé seo? Cé seo? Is madú é? No, is madra é. Madú ag gCann seoladh. Cé seo? Cé seo? Is gansaí é? Is gansaí é? Cén ceannail gansaí é? Is gansaí garam é? Is gansaí teálaí é? Cad í seo? Cad í seo? Is scoil í? Is scoil í? Skull is a feminine noun in Irish. Inis, cé an diúlta agus an cheist. Sampla, ní spáineach mé. Ní spáineach mé. Is agus ní. Is bán mé. Is bán mé. Ní fearr mé. Ní fearr mé. Agus tá gurthú duine an cheist seo orm, an éireannach chu. An éireannach chu. Dearhan. Se. No. Níha. Se. So is a se. Agus deirtear sei agus sé. I gCann si in núnanáil. Se. Sei. Se, sei, sé. Sei sin máscán se agus ai. Mar in núnanáil úsáidtear, well, I dúscart na héireann úsáidtear an fácail ai ba chunne dhé. Fácail albanach é. Deanhuimid píosa clártaí inis.
So curhí mise cúpla ceist ortsa. An éad an achu. An éad an achu. Take glad fragart os ard, it a hiomra, is cuma. So sha, no níha. An medicanachu. An medicanachu. An sasanachu. An sasanachu. An albanachu. An albanachu. Is castle go me ag immert guess who anish like Cehosa. Fiche cheist. An fólamór changahu. An fólamór changahu. An banhu. An banhu. An farhu. An farhu. Agus Johnnymuid tránagais bug ella. An Franca é seo. An Franca é seo. Níha is hamster é. Ní Franca é. An mala é seo. Níha is gúna é. Ní mala é. An leorlan í seo. Se, ná sé, ná sé. Cúpla nach coitianta is five é. Is five war é. Is five war é. No, is five vug é, Peter. Is five aintach é. Níl is agam. Five. Fiber B. Is mór an trua é. Is mór an trua é. No, ag ganúint olú an áitina. Is mór an trúi é. Mór an trúi é. Is big the pity it. Is big the shame it. It's a big shame. It's a big pity. Mór an trua. Mór an trua. No. Mas far lat ganúint olú. Mór an trúi. Is few é. Is few é. No. Ní few é. Ní few é. An few é? Is it worth it? Can I work it? Níl mé chun an chodéile rá. Mas tasahorthú ná má táú just scrista. Málam dit stoppa an seo. Sa chud eile bé mé ag taispáint cúpla struchtúr éagsúiltíobh. An rud is táhairtaí ná go dtuigeann tú an difriart idir tá agus is. Mar sin má tá tursa ort ná má tá tú trína chéile tásúlagam nachhfuil ach má tá stop an seo arc ar níos an arís beidir scríom nótaí ach má tá tú ré má tá muí nugad má tá tú ag gurí níos mó ólam leanará. So struchtúr eile bí agus é tuairtí mé sampladíobh. Is rúnaí é. Is rúnaí é. He's a secretary. No, tá sé ina rúnaí. Tá sé ina rúnaí. No, rúnaí atá on. Rúnaí atá on. Cúpla struchtúr éagsúil ach cílíonn siad an rud cearna. Tá sé ina rúnaí. Go literal, he is in his secretary. So, ní ebrion sé is a bhéarla dar nói. Is cuivanlum go raibh daoine ag gaidh faoi sin nuair a rinn mé an rial sin if Irish was English, páirte dá. An sampla a bhí an na tá mé mo bhúnseoir ach bhí mé ag Lord Chas béarla dar nói. What way of life is that you? I'm in my teacher. Ná rúnaí atá on. A secretary is in him. So, you know, cé acu is farlaat. So sin é go bonúsach fa chunne an struchtúr seo rúnaí atá on. Seo éiad na fór ainimneacha riamh aclacha. So onam, onit, on, inchi, onan, onav, ontu. Onam, onit, on, inchi, onav, onan, ontu. Tesogum onan, onav, ontu. Okay. Is dinne mai I? Is dinne mai I? Tá sí ina dinne mai? Tá sí ina dinne mai? Dinne mai atá inchi. Dinne mai atá inchi. Agus tá struchtúr sin aonta coitianta ag ganúint olú. Rúnaí atá on. Dinne mai atá inchi. Sin é a chairde an chopáil an raibh sé chodálaí ní hílam go raibh. Nuair thuigeann tú go bhfuil tú ag deanú náisc idir dhá ainneamachil, sílam go bhfuil sé a bhád níos fusa. Ach sin é go bonúsach
Ar nói tá a bhhaid níos móna sin, amsir chaite, ceisnas an amsir chaite, abertí ní é, abertí níos fudge agus níos casta, ach an rud is táhairtaí mar dúirt mé na go dtuigeann tú an difriart idir tá agus is. So deamhí mé páirte dá má tá simogah, Tásúla gom gur bhain sibh solta as an ísean seo agus go dtuigeann sibh an chapel níos fearr inis. Tóir like subscribe, notifications má tá simogah níos mó físean a eicáil. Agus obairhhaile is na Tráthanna, tóir sampla den chapel dú le fíric fu a tain. Gur míle maigah agus gur míle mai ag mo chud patroní. Tíofaí mé sa chéadaí sean eile sibh, slán go fáil. Úsáidtear an chapel chun nás go dheanú idir dheanamachil. Fólamór teanga. Fólamór